अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hai. Ze niki Mongdong mari military Mog bagi sai saiyóre Rohingya koumor uore hamla goijjé dé híinore duniyaiye zettót mari dórer, Rohingyar activist ókkolor report ókkol dahár, Mog bagiye maijjé dé héen hoódde héanolla buliyóre, zibá niki Mog bagi asé, itarar torfóttun uggúa independent risk fact checker húdun banaiyóre uggúa team banaiyé, azadir sáte saik goríbolla buli hoi uggúa team banaiyé, team híbar torfóttun héndilla mabala híinore saik goijjé din Mog bagir general ókkol héndilla Mongdong mari zimmadari dhoóñr dhoóñr asé dé ítarare saik goríyóre, sual juab goríyóre tarár torfóttun uggúa report duniyar muúntu házir goijjé, zibáre 15 page, yáni 15 sóffa foijjonto lamba goríyóre héndilla leikké dé yíanore dahá giyé. Ar 15 page ola zibá niki report asé híba Mog bagir zibá niki researcher ókkol asé hítara lekíyóre 21 tarikká kanuni torika loiyóre duniyar muúntu diyé buli hoiyóre héndilla dahá giyé. Ar de niki Mongdong town or mare óiye dé mabala híinor babote tará saf sutura goríyóre añára goijjí. Ar hítara report ziín niki asé híin duniyaiye hoódde híinor babote yó daháiye, baade hone hone post goijjé social media mare, hotókkunor mare, ar honnor mare, ar hone maijjé dé, ar Moge maijjé né military maijjé, híinor babote tará atté ze alok alok post, yáni ARSA ye report goijjé dé, ARSA r page, ARSA r nam loi rodun Twitter account kúliye dé, ítara leikké dé, híinor babote yó saf gorí gorí yó 15 page híinore detail or sáte leikké dé yíanore yó zana giyé. Ar héçe bútore ze niki ítara hoódde, e report ibá Mongdong mare óiye dé mabala híinor babote héndilla mamalat híinore meeting hísabe thíng goríbolla, information ókkol saik goríbolla, ar sóiyi hálotore baár mikká duniyare daháibolla, ar zentara héndilla hosúri faiyé dé asé ítarare sáza dibolla buliyóre añárar torfóttun committee ibáre banaiyé buli hoi Mog bagiye hoiyé. Baade ar detail híinor mare héçe beca diya saá dói gile añára, yáni ekkána goríyóre report híinottún kessú kessú sai. Añí beggín page no nidai, page 12 baade page 13 re onorar muúntu házir goríyum, kiyólla uin beci lamba. Hái ítara bos bana analyze goijjé dé híinor dá, amotto Mog bagire kessú mocora, mocora hísabe mabala híinor babote ki gorá foribó hoiyóre diyé dé, híinor babote ebe hoiyum dé, uddúr lamba hoódde gile video amot 50 minit ói zaibo. Hé dún lamba, añí to foijjí, onorar muúntu házir goittí lamba ói zaibo. Ehón analyze or mare chapter 5 ot, chapter 4 mare analyze goijjé dé héçe, yáni page number 12. Ibá mare ze niki internet or dá baade communication ze niki asé, net or dá hotá hoó, mobile or network ze niki asé, inore military council e bon gorí felaiyé, beca beci zaga ókkolor mazé restrict gorí raikké, yíanolla mabala inor uore confirm goittí information muckil ói zargói dé endilla halot banai felaiyé. Ar hítara crime ókkol goríyóre ar zonor bazai diyóre endilla local population ziín asé ítarare muckilati halot banaibólla ziín military council or dá Musolmanor átiyar dóijje dé party ókkole endilla goríbolla jantaye goijjé en hoiyóre analyze ore dahái. E hái ítara analyze or mare ek lombor or mare ítara fact checking or mare daháiye dé re, ítara report or mare faiyé dé bóle beca beci source ókkolor torfóttu. Yáni beca beci Rohingyar maincé hás goríyóre duniyar media ókkole endilla tuillé dé héçe. Añára iín or mare sóiyi mabala, sóiyi honnót óiye, sóiyi thaim hotúnot maijjé, iínoré confirm gorí nofarí. Ar éçe maijjé dé héçe hondilla átiyar estemal goijjé, ar hommikkáttun hámla goijjé, ar hozon pablik moijjé, ar hítarar foto background ziín niki asé, iín saf sutura gorí beggín, e mikká mare edila edila ar kessú mare golot, 2017 dá estemal goré de yíanolla, iínoré yó biccác zai no fare. Dui lombor mare, iín ziín niki Muslim community ókkol Ogostor 5 tarikká 2024 mare moijjé, híin beca beci maholat ókkol, factors ókkol dahá za, ziín mare location ziyán asé, zaga ziyán asé, locationor data yían saf goríyore dahá de hondilla hoilé ére manúic moijjé, kintu zaga híyan honnót moijjé yíanore saf gorí dahái no farer, yót hudún, uót hudún, híyot hudún endilla goríyore dahá giyé. Tin lombor mare ziín social media account ziín niki asé, híin mare social media account mare tuille de hítara Mog bagire blame goijjé, yáni iín Mog bagiye hamla goijjé de yíanolla. Ziín niki alok goríyore tuille de híin foila saat saat dóite gile híin ARSA re support goré de endilla media ókkole endilla account ókkolor torfottún tuille ARSA hoó de híba uggúa Muslim beci takot ola group zibáye niki kemon mare Rohingyar leader Muhibbullah hoó de híbare maijjé de endilla uggúa organization de yíanolla ar ARSAr account or torfottún hoiyé de yíanolla honó sobut sára ziín niki Mog bagir uore tuli diyé, aró saman ziín niki asé, Indiattú banaiyé de átiyar loi saman loiyóre maijjé Rohingya ókkolore, en hoiyé de yíanor zoriya, yíanoré yó biccác gorí no fari. Kiyólla ARSAr torfottún hoiyé de yíanor. Sair lombor mare, ziín kessú bidecór activist ókkol, Rohingyar activist asé de hítara hoó de zendilla niki Neselingor torfottún cúde bana Mog bagiye drone ore estemal goijjé de, military council e honókba drone estemal no goré, military council ore ignore goijjé, basaibólla kucíc goijjé, ar iín beggín Mog bagir uore tuli dibolla ar military crime zedún niki asé, ítarar híinore luwaibólla goijjé de e moksod dahá giyé. Aró fúañti fúañti zibá niki YY Nu buli hoiyóre asé, ibáye yó héndilla guccá uçé de, guccá goríyore statement diyé de hondilla hoilé, e mamela iín 2017 ottún aró beci hóraf goríyore Rohingya ókkolore Mog bagiye maijjé ar ziínore logically ók, yáto factually ók, sóiyi no. Yáni 2017 ot dóri goríyore no mari, asté gorí maijjé endilla yó aiyér. Kintu ítara ziín niki Mog bagir uore elzam lagar, iínor zoriya Arkanor mare fozzat dhoóñr óibo, hóraf hóbor híinor zoriya ar beci hóraf hóbor ziínor zoriya propaganda goijjé tará, activist ítara hás goríyore international duniyar nozoriya héçe gólibolla ar duniyare golot rastar mare félaibolla kucíc goijjé ar tará híin honóttor mare luwa no zaibo, en hoiyóre yó hoiyé. Tará analyze goródde fañs lombor mare, kessú héndilla Mongdu mare zulum háiye de hítarar torfottún hoiyé de, zeénen Mog bagire bazai no faribó, Mog bagiye maijjé de híanor honó sobut nái, en hoiyóre yó diyé buli hoi tarár torfottún hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ehá ziín mamolat ókkol asé, iín hoiyé de híin tará siyasi faida ókkol faibolla buliyóre tará endilla gorí Mog bagire basaiyé de. Ehá só lombor mare ziín military junta asé, hítarar becadiya tarár tabbe ókkol tarár loi miliyóre ham gorédde hítara Mog bagir ziín niki operation asé, iínor zoriya hári zargói de, híanolla buliyóre mamela iínoré ar dhíkka gorí banai duniyar nozoriya eçé diya baiyóre siyasi hísafe faida hásil goríbolla midiyar tactic zibá niki asé, ibáre estemal gorí Mog bagire bodnam gorédde. Ar kiyólla hoilé, sóiyi mamela óilde, ziín niki átiyar ókkol estemal goijjé híin óiye dé zaga híanor mazé konfam gorí nofaré. Ar yián sáf ói giyé goi dé honnán hoilé, e mamela iínoré pablik ókkolor uore óiye dé hían dahá giyé, kintu Mog bagiye goijjé buli hoi Mog bagir ulda asé dé ítara Mog bagiroré tulí dibolla kucíc gorédde. Eén hoiyóre tará enalais goríyoré hoiyé dé yián. Yáni tarár riport zibá asé íba eddhíkka, sóiyi no. Aró ítara hoódde endilla ódde riportor mazé dahá giyé dé, ziín militari kaunsil asé hítara maijjé dé óibo, kiyólla hoilé ziín Mog bagir dhoóñr dhoóñr asé ítarattú yó investigation interview ókkol loiyé buli hoiyé, ítara hoódde añára thaim íbar mazé honó uggúa drone estemal gorí nofarí, kiyólla hoilé militariye Mongdu thaunor mazé jamar ókkol estemal gorónor zoriya añára drone urai nofarí, ar añára drone ókkol e thaim íbar mazé estemal nogorí, militariye, há, militariye estemal goijjé dé asé yáto tará ziín niki RSO asé, RSO loiyóre tará bono biniyan noónor zoriya RSO dár goijjé ére, RSO re maribólla endilla hámla goijjé dé yó óit fare, eén hoi Mog bagir lidar ókkol ziín Mongdut asé, ítarar torfóttun héndilla boyan diyé dé yiánor yó hoiyé dé dahá giyé. Ehá, ítara beggín riport loi zaga híinor mazé zaiyóre fothó tothó mariyóre endilla ziín niki social mediar mazé post ókkol tuillé iínor yó dé kék goríyoré tará héndilla goríyoré daháiye. Ehá, 5 lombóror mazé tará kissú recommendation ókkol diyé, page 13 riya, 13 lombóror sábbar mazé. Héçe hoódde, zettót mazé Mog bagiye Mongdu thaunoré kobza goijjá ói zagói, yá baade zaga híanor mazé ziín niki official zimmadar ókkol Mog bagir torfóttun dibou, hítara zaga híanoré ehón toitta sóoliyóre hefazot gorí raká foribó. Ar Mog bagir zimmadar táibo dé hítara zaga híanor mazé zaiyóre kobza gorónor baade saik gorá foribó. Ar ziín niki zimmadar ókkol asé, hítararé yó endilla sáza diya foribó, ar zaga híinor mazé ziín niki sobut fottor tái giyé goi, iínoré hefazot gorónnan Mog bagir zimmadari buli hoi diyé. Ar ziín niki mamelat ókkole, ziín niki óiye dé asé, iínor sobut fottor asé dé híin, ar endilla moijjé dé hítarar egena guccí hítarar loiyóre kontak gorí, baade tarár family member loi kontak goríyoré sobut fottor ókkol dola gorá foribó. Baade sobut fottor dola goríbar cómot ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, hítara híinoré document hísabe ar video, fothó ókkol zoma gorá foribó, hár ekkán sobutolla buliyóre physical evidence, baade yáni manúic íbar morar lac ó, esatolla baade drone foijjé dé hían zaga híanor fothó, baade endilla saman átiyar hon torikar, átiyar hon dilla átiyar ókkol loi maijjé, baade cel maijjé dé né naki endilla hon torika loiyóre maijjé híin, baade hoó suor murda híinor hoó suor híin beggín sobut hísabe raká foribó, ar hottí uggúa gobáttun interview goríbo dé híinor record hísabe táka foribó, ar héndilla gobá dibo dé hítarar hefazoti entezam ó Mog bagittú gorá foribó. Ar ziín niki military dá, military loi miliyóre Mog bagir loi ulda tíyai dé hítararé ziín ULA r Mog bagir authority ókkol asé, ítarattún zimmadar híinoré ziyólot diya foribó. Military zimmadar ók, ARSA r, RSO r, ARA r zedún niki endilla member ókkol asé, ítararé Mog bagir torfóttun ziyólot mazé diya foribó, sáza diya foribó. Ar ziín niki ziyól dibo hítararé endilla sobut fottor loiyóre, saik goríyoré, ziín ARSA r member ókkol, military council member ókkol, baade RSO, ARA r member ókkol Mog bagiye dé zodi ítararé ziyólot di rakó, ar ítararé investigation mari dariyóre, ítararé sabut goró, mamela iín hone goijjé dé iínor babote ítarattú sual juab goríyoré, zentara niki tarár family member ókkol asé, ítarattú malumat ókkol loiyóre, ar endilla ARSA, RSO r member ókkol asé dé, ítarar family ókkoloré dóriyóre, ítarattún malumat loiyóre mamela yiánoré hál goró, ar zentara zulum háiye ítararé insáfor muúntu ar duniyar muúntu kúliyóre anó buli hoiyóre, tará kessú Mog bagiré recommendation ókkol diyé. Ódode tará recommendation dibolla independent commission banaiyé hoileyo zendilla niki Bormar military ye Arkanor mare 2017ot clearance operation goijjé de, ede military ye ze niki crime ókkol goijjé, iínoró endilla gudam fara baade ze niki Rohingyar fara ókkolor mare óiye de mamela asé, iínor mare saik goijjé buli hoiyóre endilla independent investigation mechanism team uggúa banail. Ar banaiyé de híbaye kessú recommendation diye, recommendation íba mutabek military torfóttun alok gorí saik goijjé hoiyé, saik goijjé kessú zimmadar faiyé de ítarare 10 bosór, 7 bosór ziyól maijjé buli hoileyo 2 din baade, 3 din baade ar dhauttún niyalai diye. Yaiyo Mog bagiye duniyattún basibolla endilla goribo, kintu duniyare goliyóre hé mamela iínoré saik goribolla moka dibo de yiánor yó dahá no za. Añárar hóbor gín buzí faijjó buli acá gorí, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoilé share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.